Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along sangti keroi agari kapechatpik ajok patumi niphai 23 Vosik achiklo 2023 arni kangsam porphai 6 apor malom ihum atruck inut amonit aphan kapatong. Atruck anumber lake AS01AC6670 Kampur anat pen Vothatlangso kevangbom ihum atruck nangkepechatpik ajok inut cycle pen kevangbom aphan menmen kekoi ajok apran kedam nang. Ketong ahir kangtang rak ajok non amat ke pangthekpon thekthelang lapen atruck katevar abang katjuilo pusi rat atum pen pachinipon. Lapente rat atum pen kachiningripon ateng ke tovar mesenpo amat pechatpon aret ke kasiksak dokokji puta ningjepon rinti. Non apran kedam nangkok adim lake Vothatlangso Ranhabe arong amat. Vothatlangso pen Nagaon kacheleng atovar lapen non amat ke Vothatlangso raikom saikhi atumsi chipari dengponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso report, Kedo Live.